Update tu eneka ase, bishi important update ase. Etu fire accident hoi kena ase Thaiko village te. A sofa making factory was completely gutted in a massive fire that broke out at Block 1 of Thaiko village, Dimapur. Etu Dimapur te Thaiko village Block 1 te etu hoi kena ase etu incident tu. Etu keneka hoi kena ase koile moi apni khan ke janai dibo. When contacted, Sub Inspector T Akamba Tikir of West Fire Station informed Eastern Mirror that they received a distress call at 1:55 AM, after which two fire tender along with the personnel were promptly dispatched to the scene. The two fire tender from the West Fire Station were joined by three more from the Central Fire Station, and the fire was doused within 2 hours. According to the fire officer, cotton material and machinery in the factory worth around 60 lakh were completely destroyed in the fire. However, there was no report of any casualty. The fire is suspected to have been caused by an electric short circuit. To etu short circuit para etu jui lagi na ase koina eneka suspect bi kuri ase. Ajikali bishi hoshiar thakibo lage moikhan etu gas hoile bi moikhan aro cylinder te kam kora time te, gas te kam kora time te aro etu electric la kam khan kuri thakile etu moikhan accidentally kiba hoi jabo, shock circuit hoi kena pura ghor bi julibo pare. Etu karne moi viewers khan ke aro sob manu ke request kuri ase, etu bhal para take care kuribi koina etu first update apni khan ke sob ke short para janai dibo pari ase. Viewers, apni khan screen te sabo pari ase. Second update tu eneka ase. Final Harvest Church, tahan etu Naharbari la ekta ministry church ase. Tahan eneka bishi time para homeless manu khan ke Dimapur te, ajikali Dimapur te bi homeless manu bishi increase hua ase. Homeless manu alag alag etu state Assam para bi, kile mane Dimapur cross kurile Assam hoi jai, aro Assam para bi kitaba ahi thake homeless khan, aro yate Dimapur la manu khan bi homeless bishi ase, aro plus Naga, non Naga duita bi ase homeless manu khan. To tahan free distribution meal di ase, aro tahan poila para every year 1 month te ekbar di thake tahan monthly wise. To etu church khan para bishi bhal kam kuri ase, aro etu increase hua tu, homeless increase hua tu, bishi bhag saishe koile addiction khan, drug khan, etu khan bishi increase hua tu etu khan karne ase. Aro family khan para chari dia manu khan bi eneka ase. To etu karne moi apni khan sob ke request kuri ase, apni khan kun mon ase, support kuribo mon ase koile, jai na support kuribo pare, financially hoile bi, tahan ke food di kena hoile bi, bhat kha lua banai kena dile bi, kapra khan dibo pare. Tahan tu basically moi saishe koile tu Dimapur railway station aro etu area phale bishi thake, aro etu flyover bridge down side te, etu khan te bishi area khan te apni khan ke homeless khan tu pai jabo koina moi bi etu short update apni khan ke janai dibo pari ase.